algo. ¿No se encontró con ella en la ciudad? Lo lamento. ¿Por qué se disculpa? Por cierto, me gustaría seguir hablando. Lo de esta mañana. Es que ahora estoy muy ocupada, Diana. Entonces se lo preguntaré directamente. En esta escuela no hay registros de ninguna alumna llamada Úrsula Calistis. Su verdadero nombre es Chariot du Nord. Shiny Chariot, ¿verdad? Es cierto. Ese es mi nombre. Se reunió con Ako en la ciudad, ¿no? Dígame qué fue lo que pasó. De acuerdo. Entonces las personas que vieron el espectáculo no pueden usar magia. Así es. Lastimé profundamente a Ako. Maestra, ¿por qué no fue tras ella? Regresó aquí y la dejó allá completamente sola. Maestra Úrsula. Diana, ya no puedo ayudar más a Ako. ¿Pero de qué está hablando? Ahora debería estar a su lado apoyándola. Lo lamento. Pero tengo otras cosas que hacer ahora. Dígame, ¿hay algo más importante que preocuparse por el bienestar de Ako? Entiendo, ya no la molestaré. Nosotras la buscaremos. Estoy decepcionada de usted, no por su pasado, sino por cómo es ahora. Encárgate de Ako, por favor. Pasaste frío, ¿no? Me sorprendió encontrarte ahí sentada con este frío. La maestra Úrsula me contó sobre lo que pasó contigo y Chariot. A propósito, hay algo que quiero mostrarte, Ako. Una carta premium de Chariot. Tú las estabas coleccionando, ¿no es cierto? ¿Pero por qué tienes esto? Cuando era niña, yo también era una gran admiradora de Shiny Chariot. ¿Qué? ¿Así que a ti también te gusta Chariot? Era fanática. En el mundo mágico, ya la consideraban problemática. Así que coleccionaba sus cartas en secreto y renuncié a ir a verla por miedo a lo que pensarían los demás. Pero soñé muchas veces con ir a ver su espectáculo. Entonces un día viajé al extranjero gracias a mi madre para verla sin que nadie lo supiera. ¿Qué? ¿Fuiste a verla a otro país? Así es, fui a tu país. ¿Entonces tú también estuviste allí? Fue increíble. Aún recuerdo esa noche claramente. En el pasado, Diana ni siquiera era capaz de usar su magia. Entonces, antes no podías usar tu magia porque... Así que sabía sobre eso. Así es. Andrew me dijo que nunca te rendiste y que siempre te esforzaste mucho para volver a usarla. Ya entiendo. Lo que nos pasó esa noche fue un desafortunado accidente. Pero la verdad no siento lástima por ti, porque yo soy la viva prueba de que puedes recuperar el poder perdido. Esa es la Diana que conozco. Tú y yo perdimos nuestros poderes de la misma forma, pero tú te esforzaste por convertirte en una gran bruja. Y ya sabes, en cambio yo ni siquiera puedo volar. ¿Sabes por qué nunca me di por vencida? Yo creo que tú deberías ser la líder de los Cavendish. Esa es una de las razones, pero en esa época era solo una niña, y podría haberme rendido si hubiese sido solo esa razón. Soy igual que tú, Ako. Yo también
estaba encantada con la magia de Shiny Chariot. La primera vez que vi su magia, mi corazón latía rápido de la emoción. Y me di cuenta que amaba la magia. Esa emoción que sentí con Chariot fue lo que más me impulsó a continuar mi sueño. Pero mientras más magia aprendía, me di cuenta de las expectativas que los demás tenían de mí, y mi noble corazón se alejó de Chariot. Ya no podía seguir con mi sueño infantil. Me convencí de que debía crecer y lo olvidé. Pero insistí en venir a Luna Nova, porque era la escuela que Chariot había asistido. Ako, escúchame. Desde el principio nunca me agradaste. Solo hablabas de cuánto te encantaba Chariot y eras muy mala en la magia. Y en los estudios eras aún peor. Actúas sin pensar en las consecuencias. Y siempre, debido a eso, metes a todo el mundo en muchos problemas. Sin embargo, siempre conseguías hacer todo lo que yo no podía. La verdad es que yo te envidiaba. ¿Que tú me envidiabas? Ahora que lo pienso, creo que quise irme de Luna Nova porque quería estar lejos de ti. En realidad, tú estabas más cerca de Chariot que yo. Diana, Te daré esta carta, junto con su significado. tu magia es creer en tu corazón. Yo también lo creo. Creo en tu corazón, Ako. Tu magia es más fuerte que la de cualquiera. ¡Lotte! ¡Aquí estás, Ako! ¡Lotte, espera! No te vas a ir, ¿no? No dejarás la escuela, ¿verdad? Lotte. ¡Claro que no! No miré hasta que me convierta en la gran bruja que siempre soñé. ¿Es verdad? Lo prometo. Disculpa por preocuparte. Muchas gracias. Ako, aquí estás. Amanda, Constance, Jamie, ¿qué hacen aquí? Ako dijo que no se irá a ninguna parte. Se los dije. Ako jamás nos abandonaría. Oigan, ¿no tienen frío? Beban, la casa invita. ¡Gracias! Oye, Ako, ¿estás llorando? Claro que no. Mis ojos son sensibles al frío. No mientas, estás llorando. ¡Claro que no!